tatou tatalo. Le paia, le paia, e paia lava oe lo matou Atua e faavavau. O lou lava alofa ma lou agalelei le Atua e, o lo o matou lagonaina pea seia oo mai i lenei taeao. O lou faamaoni lava le Alii e, o lo o faavae lava i lou mamalu ma lou silisiliese e pei foi o lenei taeao ua e aumaia mo i matou le Alii e. Ua matou alafai mai i fanuga lelei mai ia te oe le Alii e, e le gata o lau Palemene nei, ae faapea foi si o matou atunuu atoa. O le faaaliga lava lea o au galuega mamana le Atua o lo o matou lagonaina pea i aso uma ma taimi uma le Alii e, e le uma lo matou agaga e faafetai, e faafoi atu pea le viiga o le faamanu ma le faaneetaga ia te oe le Alii e. Matou faafetai le Alii e i a matou galuega e pei foi ona matou i ai i le aso ananafi, faatino foi a matou galuega, ia saga viia oe le Alii e. E te le o tuua lava na o i matou, o lea lava e te auai e ala i le fesoasoani a lou Agaga Paia, taitoaluaina lo matou le atoatoa lo matou Tama e. Faafetai manuia foi le tapuaiga a si o matou atunuu, mai lava i mauga tetele seia oo lava i se aupito itiiti le Alii e. Matou tatalo le Alii e, ia afio maia lou Agaga Paia, taitoaluaina pea lenei Palemene, a o faagasolo pea le matou fonotaga, lufilufiina le tamaoaiga o lou atunuu, aua lava se agai i luma ma le manuia lautele o ou tagata le Alii e. Ia matou tatalo, fesoasoani mai i lo matou vaivai ma lo matou le atoatoa. Avatu foi le tofa i taitai o lou atunuu, ina ia faapea ona laugaina lou finagalo, ina ia faapena ona manuia ai lou atunuu ma ou tagata le Alii e. Faamanuia le tapuaiga a si o matou atunuu, mai lava i mauga tetele seia oo lava i se aupito itiiti le Alii e. Matou tatalo foi i le tapuaiga a nai tama ma tina matutua o le malu o fale, aemaise foi lau aufaigaluega paia i so o se fatafaitaulaga, faamanuia le latou tapuaiga le Alii e. Matou tatalo faapitoa foi le Alii e, taitai o lou atunuu ua i ai i na atunuu ona o fonotaga, aua lava sailiga manuia mo lou atunuu. Tatalo le Tama ia i ai lou agalelei ma lau puipuiga a o i ai o ia i fonotaga i na atunuu. O le a foi se taimi o le a toe taliu mai ai, matou feiloai fiafia le Alii e faafoi atu le viiga ia te oe. Faamanuia le tapuaiga a Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga a le Malo, ia o latou lava o lo o galulue aua se manuia o le atunuu ma lagolagoina taitai o lou atunuu, aua le latou faatofalaiga. Tatou malaofia i lenei aso le Alii e, ia foi pea le viiga ma le faamanu ia te oe. A o sese ma le atoatoa o lau Palemene lo matou Tama e, ua matou faatoese atu ma le loto faamaualalo, faamagalo mai lau Palemene e ala lava ia Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. Ou te faasilasila atu ua amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. Ia, avea lenei taimi e faatalofa atu ai i le paia o le tatou Maota i lenei taeao fou. Tatou te faafetaia pea le alofa o le Atua ina ua maleifua mai i fanuga lelei le paia o le Palemene, i le afio o lau Afioga i le Sui Palemia, afifio a outou Afioga i Minisita o le Kapeneta, faapea foi a outou Afioga i Minisita Lagolago. Ua mamalu mai foi lea Itu o le Maota i le paia o le Sui Taitai aemaise foi o le mamalu o sui usufono uma o le tatou Palemene. E faatalofa atu i lenei taeao matagofie. E faatalofa atu foi i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti a le tatou Malo, e maualuga foi le taofi o lo o manuia le faafogafoga tapuai mai a le atunuu i ona tulaga faalupe. Matou te faatalofa atu i lenei taeao. Le alo atu o le Palemene mo le faaauauina o le tatou galuega, ia agalelei le Alii i usugafono a itumalo taitasi. Manuia le tapuaiga a lo tatou atunuu. Galuega o le Aso Tau i le Malo. Faitauina o Tulafono Tau Faaofi. 1. Tulafono Tau Faaofi o le Faatatauina o Tupe Faaopoopo (Nu.2) 2021/2022, felafolafoaiga faaauau i luga o le faitauga faalua – Aso Fono lona lua. 2. Tulafono Tau Faaofi o le Faatatauina o Tupe 2022/2023, felafolafoaiga faaauau i luga o le faitauga faalua – Aso Fono lona lua. O le a faaauau felafolafoaiga i Tulafono Tau Faaofi ma e tolopo a tatou galuega i le fonu ananafi ua maea saunoa le sui usufono mo Vaisigano Nu.1. Ia, a o le i tuu atu foi le avanoa i se tasi o sui usufono mamalu e faaauau ai le tatou galuega, e avatu pea le faafetai a le Nofoa i le tatou galuega i le aso ananafi i le toamalie ma le toafilemu, ua saausi foi saunoaga a sui usufono mamalu, aemaise foi le faafogafoga mai a nai o latou itumalo aua lava le taualumaga o le tatou Fono taua lenei o le tatou Tala o le Tupe. O le mea lea, malo faafetai. Ia, o lea foi ua matau atu o lea ua afio mai le Afioga i le Minisita o le Tamaoaiga, Pisinisi ma Alamanuia. Ia faafetai le malaga manuia i lau Afioga i le Minisita, o lea faatoa maua atu e le Nofoa. Malo le malaga. Ia, o le agaga lena o le faafetai o le Nofoa i le tatou galuega i le aso ananafi. Ia e pei lava ona taumafai atu le Nofoa, o avanoa nei faaauro i tatou sui usufono o tatou itumalo ina ia saausi pea saunoaga aua lava le faafogafoga mai a itumalo. Ia ma e avatu foi le faamanatu a le Nofoa, aua le popole i mea taitasi o le Tala o le Tupe, e i ai lava le taimi. E i ai lava le taimi e tuu atu foi, e lua foi avanoa a sui usufono taitoatasi mo le auiliiliina o mea taitasi, a o le avanoa o lauga faalauaitele aua le tamaoaiga o le atunuu, faafogafoga mai foi le atunuu, aemaise foi o nai manaoga o tatou itumalo, manaoga fou ae le o manaoga foi lea ua leva ona aumai. Ioe, e le o pau lava, o lo o faamau uma e le faigamalo ma Minisita manaoga ua uma ona folasia i le tatou Maota. Ia aua tou te popole, a o i ai ni manaoga fou, ia o le avanoa lenei e tuuina mai aua lava le agai i luma o tatou galuega. Ia o le agaga lena o le faafetai a le Nofoa. E talitonu foi o le a faapea foi ona tatou galulue faatasi i lenei aso a o faagasolo le tatou galuega. O le mea lea, o le agaga lena o le faafetai a le Nofoa e le mafai ona tuua, e avatu pea i luma o le Maota. O le mea lea, o le avanoa lenei o se tasi o sui usufono mamalu. Ia o lea ua matau atu o lea ua tu mai le sui usufono mamalu mai Vaimauga 3, Vaimauga 3, Honourable Tapunuu. Faafetai atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. Ia e fia faatalofa atu foi ma faatulou atu i le paia o le Maota o Samoa nei, i le afio o lau Afioga i le Fofoga Fetalai, afio le Afioga i le Sui Palemia, aemaise le Aiga Kapeneta, ia ma le mamalu o sui usufono o le Maota. Na o se faafesili e fia malamalama lau Afioga, o lea ua e faatalofa atu i lou uso a Minisita lea, a o le mea ou te fia malamalama ai, faalogo e taunuu mai anapo le malaga, pe o lea ua uma tatou mea foi lea isolation, faapea e isolate le sui usufono pe a taunuu mai, 7 aso, kilia faatoa mafai ona… Leai na o le faafesili fia malamalama, te i ua tatou busy ai i se mai o sau ma le Afioga i le Minisita. Faafetai. Ia, atonu e taua foi le faafesili, ae o lea e afio mai le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina po o le Afioga i le Minisita, ia, pe o i ai se tulaga o le suiga. Ma le agaga faaaloalo. Faafetai. E momoli le agaga faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua alafai mai foi i faguga lelei le Palemene o Samoa, aemaise foi o lea ua ma feiloai ma lululima ma le Minisita sa faimalaga atu i fafo. Masalo o le faafesili a le Afioga i le sui usufono e taua tele, ma e masalo ua ua leva ona faalauiloa le tulaga e pei ona i ai le tatou fuafuaga mo tagata faimalaga mai. Ia, sa i ai fuafuaga foi lele ia manatua foi sa amata mai lava a oo mai i inei e tatau lava ona guarantine, 3 vaiaso, amata mai lava lea ua pau ane i lalo i nisi o fuafuaga sa fuafua e le tatou NEOC aemaise foi le tatou Kapeneta pe a tuuina atu fautuaga. Ia o lea foi ua alu alu lava ua maui lena mea, ia lea ua tatala foi lea o ai lava, e oo lava i le tagata e positive, e taunuu mai e faapena se… Ia ua tatala lava i tua i tulaga e pei ona i ai tatou aiaiga, aemaise foi e puipui lava e le tagata ia lona ia soifua mai le tatou… A ua leva ona faamanino i le tatou fuafuaga lea ua toe o nai taimi atoa le 4 vaiaso o le tatou toe foi i le numera 1, a o le tulaga lena o lea ua i ai. O lona uiga e oo lava i le tele o… A o i ai lava tulaga foi a i ai tulaga e aliae mai, o lo o i ai lava tatou falemai taulalata aemaise foi nofoaga e ono mafai ona faatino ai nisi o test, ia ma… E i luga la o le faamaoni lava o le tagata ia ma le tausiga e pei ona i ai tulaga i le vaitau lenei. Ia pei o le… ae masalo e le o manino lelei i ai le sui usufono, ae ua leva ona tatala tatou soifua ma ola faatasi ma le Koviti-19. Ia manuia le… Ia, o lea ua manino. Se i tulai mai le sui usufono. Faafetai mo le faamalamalamaga a le Afioga i le Minisita. E ala ona ou fesili leaga e 2 vaiaso ea pe 3 vaiaso talu ai na ou sau ai ae faatonu au e quarantine pe isolate i lou fale. E 7 aso ona ou toe alu lea e fai lau siaki. Lea la na uma loa ua clear, faataga loa lea ona ou sau i fafo i le mea ua i ai le public. O le ala fesili lena o le fia malamalama, ae leai se mea o i ai pe a faapea o le tulaga lena. Ae faafetai mo le faamalamalamaga foi o le fesili. Faafetai. Ia, malo faafetai. Ou te talitonu o lea ua saunoa le Afioga i le Minisita, ia e le o… Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, pe maua se avanoa. I le Tala o le Tupe po o le… Leai, i le mataupu lava lea faamolemole. Ia, o le a taatia le tatou galuega, e leai se isi mea e toe sili i le saunoaga a le Minisita lea ua saunoa. Tasi lava le minute. E fia malamalama i le saunoaga a le Minisita. Ia, ou te le mafai ona ou tuuina atu se avanoa faapea o le a fao ai le tatou galuega. Faamolemole. Aua e malamalama ai le mataupu lenei ona iloa lea e Samoa ma le Maota lenei. Leaga o lea ou te iloa e eseese Ia malie le sui usufono mamalu o lea ua talanoa atu le Nofoa. E puipui foi i le faafogafoga mai a le atunuu ma le tatou galuega o lo o taatia. Ma e le toe faasilia foi le saunoaga o lea ua saunoa le Minisita. Ia o le tulaga lava lena o lea ua i ai tatou i le taimi lenei. O le mafuaaga lena lau Afioga, o oe foi o se tasi o sui usufono matua o Ioe, o le mea lena o lea ou te tatalo atu ai. Ae manatu… Sina minute lava, leaga o lea ou te iloa e le o tutusa le mea lea e saunoa mai ai le Minisita ma le mea la e faatino. E le o se tatou faiga fesiligia foi le tulaga lena lau Afioga i le sui usufono mamalu. O lea ua manatu le Nofoa e taitai ai le tatou mataupu i se isi tulaga. A ia outou logosaia mai le upu a le Nofoa, tatou o i tulaga mamalu o le tatou Palemene. Ia, o lea foi ua faafofoga ma le manino le atunuu, o lea ua saunoa le Minisita, ia o tulaga lena. O le mea lea e faamalulu atu ai i le sui usufono mamalu, ia, leaga ne i see ese tatou ma le tatou galuega o lea e fuafua mo le aso lenei. O le mea lea, ia, o le avanoa lenei o se tasi o sui usufono aua le tatou Tala o le Tupe. Ia, o lea ua matau atu o lea ua fou mai le sa o le alii matua o Faleata 4, lau tofa Ale, o lou avanoa lea. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai ua maua se avanoa o lenei usugafono aua foi le lauliliuina o le mataupu tau Tala o le Tupe ua i lumamea nei o le Maota o le Palemene i lenei taeao. Ia ma ua i luma o le Atua lona viiga ma lona faaneetaga, o lea foi ua motu i lagi lo tatou faasagi tatou Tapaau Sili i le lagi e pei ona e alagaina ai le galu i lenei taeao lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia tau ia ina ia liuliualo mai fofoga alofa o le tatou Matai Sili, auina mai Lona Agaga Paia e tautoaluaina i tatou a o tatou alo atu mo le tatou Fonousu a le atunuu i lenei taeao. Ia ma o lea foi ua uma ona e paepaeulufanua paia o le taeao ma le aso, aua paia o le Fonousu a Samoa i le afio mai o le Aiga Kapeneta i le Afioga i le Sui Palemia ma Minisita. E faapea foi le afio o Minisita Lagolago ma lena itu o le tatou Maota. O lea foi ua ou vaai atu e le o afio mai le Sui Taitai o lenei itu, a o lea e afifio atu sui usufono mamalu uma o le Vaega Faaupufai lenei, ia o sui usufono mamalu lava ia o le tatou Palemene. Ia o lea foi ua uma ona e faatulou aua paia o le atunuu i lana tapuaiga, aemaise le afio o le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, faapea foi le Sui o le Fono a Sui Tofia ma le Afioga i le Faamasino Sili, e faapea foi le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa alii ma tamaitai o le Faamasinoga. Ia, o le paia lava lea aua le afifio o Aiga o Tupu ma Aiga o Nofo, Aiga o Ee ma Aiga o Papa, Aiga na Tafaifa, Faleupolu o Tofiga ma Tulatoa o Aiga aua le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. E faapea foi tatou uso ai Sasae i le faigamalo a Tutuila ma Manua, aua le afio o le Kovana Sili faapea foi le Lutena Kovana ma le faigamalo a Tutuila ma Manua. Ia o le paia lava lea aua Sua ma le Vaifanua, o Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, Faatui ma le Auvaa o Tootoo faapea foi paia o le Manuatele. Ae le mafai ona faagaloina ai le paia o le tapuaiga i le nofo a faafeagaiga o lo o faafaletuluia i nuu ma afioaga aua le latou matafaioi o le tuuina atu lea o talosaga i luma o le Atua e tapuaia o tatou faiva e le gata i le Palemene, a o Samoa ma lo tatou atunuu, aemaise o le tatou Malo tauatiae. Ia, le paia e o lenei taeao, e tulai atu ma le faaaloalo tele le paia o lou itumalo Faleata 4, ia tapuai maia ma le manuia se i taumafai atu lo outou sui usufono. Ou te iloa e matua tele lava ma anoanoai mataupu lea e fia momoli atu i le fono i lenei taeao. Malie le sui usufono mamalu, leaga o lea sa e taua le Sui Taitai. Ia, ua pau atu i le Nofoa, sa faanoi mai le Sui Taitai e tuai laitiiti mai ona o lo o i ai nai fuafuaga a le itumalo mo le faafofogaaga a le Maota ma le atunuu. Mo le silafia e lau Afioga i le sui usufono mamalu. Faafetai i lau Afioga. E faamalulu atu foi i lea tulaga ou te le o maua, ae faafetai o lena ua uia ala o mea i le faanoi atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua ou matauina i le aso ananafi i le saunoaga a lau Afioga e lapataia ai sui usufono o le Palemene lenei i mea ia o faauilavea. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ma ua matauina foi, o le tele o faauilavea, se mo faauilavea faavalevalea. Ioe. E le faauilavea i ni mataupu ae laga mai ma isi mataupu i tua ona aumai lea e lotea i inei i le Palemene. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai mo lou finagalo ua e saafi i ai i le aso ananafi, ma o le sui usufono lenei o Faleata 4 e matua mulimulitaia uma Tulafono uma e taitaiina e lau Afioga le Fono lenei. Ma e tatau foi i so o se sui usufono o le Palemene lenei ona usitaia poloaiga e aumai e lau Afioga. O le mea la lea, faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai e tusa ai ma lau saunoaga manino i le taeao ua sola, ma ou te iloa o le tulaga tonu lava lena e tatau ona taoto i ai le tatou fonotaga a le Palemene lenei, ina ia tausi ai le mamalu ma tausisi na o mea tonu i totonu o le Palemene lenei, ae aua le toe aumaia ni gasu mai tua e faasoesa ai fua ma tele fua le taimi e faaalu i le Palemene o lea e tele mea e fia talanoa i le Maota lenei. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le mataupu ou te fia tautala i ai, o le a i ai se taimi ona ou oo atu lea i le Tala o le Tupe lau Afioga. E i ai foi nai mataupu o le Tala o le Tupe, ae ou te iloa e maua le avanoa i le taimi lea e vailiili ai mea taitasi e fesiligia ai foi le Minisita o Tupe i le tulaga lea, ia faatasi ai ma nisi o mataupu o manaoga o lou itumalo. O lea foi ua manino lau saunoaga i mea fou e le o ni mea ua uma ona folasia i luma o le Maota lenei. A o lau mataupu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te iloa pei o lau Afioga lea e faasino tonu i ai lau mataupu. Ou te talosagaina lau Afioga ina ia toe introduce mai i totonu o le Maota lenei le tatou induction course mo sui usufono uma lava o le Maota, e aofia ai Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega, ina ia mafai ona faapupulaina ma faamalamalamaina i aai o finagalo o sui usufono le latou matafaioi lava e avea ai latou ma sui usufono. Leaga o lea e fai e sui usufono tuai o le Maota, a o matou nei o sui usufono fou, ia e manaomia lava le fesoasoani lea, ina ia… leaga o tatou lea ua saisaitia lauulu o Taemanutavae, e tatau ona e faaeteete i lou avea ma sui usufono o le Palemene, ina ia e malamalama lelei i mea uma e tatau ona e savali ai, ina ia aua ne i sese lau laa. O le mea lea lau Afioga e tuu atu i ou autafa aua ou te iloa o lau matafaioi lena. Ae tuutuu atu i ou autafa afai e talafeagai, ia ou te lagona o se tulaga matagofie foi lena mo le agai i luma o le tatou Palemene o lea e tele taimi o totoe o le tatou Paeaiga. Ona ou see mai ai lea lau Afioga i le mataupu o Tulafono o Faiga Palota. Ua matauina ma le totoa i lenei taimi o lo o faagasolo le Komisi lea o Faiga Palota, ma o le a i ai se taimi ona maea lea o le latou galuega ona aumai lea o se fautuaga i le Malo, le Kapeneta, ina ia i ai nisi toe teuteuga o le Tulafono o Faiga Palota. Ma o lona 17 lenei o Paeaiga a le Palemene lenei, ma e leai lava se faiga palota e le tuanai ma fai ni Komisi ia ma toe teuteu le Tulafono o Faiga Palota. Ma e atagia mai i teuteuga ia o le Tulafono o Faiga Palota nei, ua pei lava o tatou mea foi ia o reforms lea e fai nei. Aua mo reforms is an ongoing process, e le uma, e alu lava ma alu ma alu. Omai foi le isi vaega aveese, toe omai le isi vaega tuu i totonu. O lau fautuaga la i lau Afioga i le Fofoga Fetalai i le tatou Malo, o le mataupu lava lenei i le taimi lea o faiga palota. A outou silasila i ai i le taimi o faiga palota pe a tuanai le faiga palota i le tele o tagi e tuuina atu i le Faamasinoga, ona o faiga faatosina, tufaaga o tupe, meataumafa, o manaoga o tatou itumalo. Ia, ou te iloa e toatele tatou lea e saofafai mai nei o lea e omai e soli le Tulafono lea i le tufaga o mea ia. E tatau i le tatou Malo ona faia se Tulafono i lou au lava lea manatu, e tuualalo atu i lau Afioga i le Sui Palemia, ou te iloa foi o la e faafogafoga tapuai mai le Tamaitai Palemia, tatou tapuaia ona faiva, taliu mai ma le manuia lana usugafono. E tatau ona fai se Tulafono ina ia faamatuuina atu ai se vaegatupe i le sui tauva e fai ai ana faalauiloa ma fai ai ma faataunuu manaoga ia o lona itumalo. O lena tou te silafia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, i le taimi lea o le faiga palota, o le matua tele lava o manaoga o tagata palota. Ae te le mafai ona e nofonofo oe lea le sui lea e te alu i le palota, o la e foi e te fia fesoasoani i ai, a o la e sese le auala la e ave ai, o la e solitulafono. Ae a faatu la se Tulafono pe allocate se vaegatupe mo le sui tauva e fai uma ai mea nei, po o se $50,000 po o se tupe e $100,000, a ia lipoti mai i le Komesina o Faiga Palota le faaaluga o tupe nei o le a fai ai au faalauiloa nei. O lou manatu lena i le mataupu lea. E tatou te le toe o i le Faamasinoga. Pau lava le mea o le a ave ai oe i le Faamasinoga pe a ua e solia le mea lea ua e overspend le tupe lea o le a faataga atu e le Tulafono e fai ai au faalauiloa. Pau lena o le mea e mafai ona ave ai oe i le Tulafono. A o se isi lava mea, you are free to do it. Ou te iloaina foi o le taimi tonu lava lena e talafeagai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia o lo o faagasolo nei le Komisi o Faiga Palota, ou te iloa o le avanoa lelei lea e tatau ai ona lauliliu le tatou Kapeneta, lau Afioga i le Sui Palemia ma le Aiga Kapeneta. Ia o le manatu lava lena o lou sui usufono e tuu atu i tafatafa o a outou Afioga ina ia alofia ai tulaga ia o le tatou solia o le Tulafono i taimi o faiga palota. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona ou see mai lea i le Tulafono foi lea na pasi nei e le tatou Faigamalo lea na uma atu nei i le 2021, lea e le mafai ai ona e toe alu ese ma lau faiga pati. I lou manatu lava ia lau Afioga, e le afaina pe a faapea o le a e defect, pe ua e manao e te alu i le isi itu. Ae a faapea o la e ua e fia tutoatasi, o le a le mea o le a e toe alu ai e fai lau faiga palota? Why do you have to go back to your constituency? E tatau ona e alu e te independent pe a ua i ai se mea e te le fiafia ai i lau faiga pati. A o le Tulafono lea na pasi nei, e te le toe mafai ona e toe alu lava i se isi mea. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te tautala lava ma le faaeteete ma le ava tele. O le Tulafono lea na pasi nei faatopetope lava nei ina o le a uma le Paeaiga lea, ina ua o ese le Afioga ia Faumuina Wayne Fong mai le HRPP, lea na fai ai loa le Tulafono lea. Pasi nei lava o le a uma le Paeaiga lea na tea nei. This is an discrimination move by the former government. E tatau ona aveese le Tulafono lea. O le a le mea o le a e fia nofo ai fua i lau pati pe a ua e iloa e te vaai atu lava o le oti le mea ae e nofo ai lava? No can, like the American say. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o manatu lava na o le sui usufono ia o Faleata ae le fai ai. Tuu atu pea i tafatafa o le Malo aua le faatofalaiga. O le Tulafono o Teuteuga o Faiga Palota lea ua alu i le taimi lenei, lea e auala atu ai se fautuaga i le tatou Malo. Ia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona ou see mai lea i le Tulafono lea o le LTRA 2008, ua uma ona ou tusi atu i lau Afioga. Ua uma foi ona ou tusi atu i le Afioga i le Tamaitai Palemia ma Minisita o le Kapeneta i le Tulafono lenei ina ia toe silasila i ai le Kapeneta ma le tatou Malo. O le Tulafono lea, o le agaga na fai ai le Tulafono lea, ina ia faatulafonoina le lisiina o fanua. A o le a le mea lea ua tulai mai? Land Transfer Registration Act. O le a le mea ua le Land Lease ai? Land Transfer Registration Act. O lau vaai atu la i le Tulafono lea, o au o le matai sao o lou aiga, e ona fanua ia faaleaganuu. I lalo lava ia o le Faavae e pule le aiga i o latou fanua. Ae a oo la ina outou o atu e lisi, o lona uiga ua e avea le right i le Minisita e faia le lisi lea. Ua le toe i ai la sau feau i ai i luga o le fanua lea. O le agaga la o lou tuualalo atu i lau Afioga i le Faigamalo, toe aumai le Tulafono lea se i toe silasila i ai le Maota lenei. Ma afai e alagatatau ona tatau ona aveese, ua tatau ona toe aveese. O leaga e aafia ai fanua faaleaganuu. I lalo lava ia o le Faavae o le tatou Malo, o fanua faaleaganuu e umia e le matai sao o le aiga ma lona auaiga. E le avea fua i le Minisita e fai ai fua ni… fai e le Minisita ia le lisi ma… O la e i ai faiga faavae ia e fai ai lisi. O le matai sao ia i le va feagai ai ma le tagata, le lessor. Ia, tasi lena mataupu lau Afioga. Ia, ona ou see mai lea i tulaga o le faamautuina o le Komiti a lou itumalo. O la e faafofoga tapuai mai lou itumalo. Faafetai i lau Afioga i le Minisita o Tina ma Tamaitai, lau Afioga Leota. Faafetai foi i lau Afioga i le Taitaifono Laauli. Na toe fai lava le fono a le matou itumalo i le aso 11, ona o le taumafai e foia le faafitauli. Ia o lena ua uma ona ou tusi atu i le Minisita i tulaga na oo i ai le taunuuga o le fonotaga a lou itumalo. Na ou manatu ou te le fia tautala i ai i totonu o le Maota Fono lenei, peitai, leaga e tatau ona ou tautala i ai leaga o la e avesese e i latou nei o lo o taumafai pea e tetee mai. Ma o le faaiuga o upu o le fono i le Aso Toonai lea i le faamautuina o le Komiti, o le tulatoa o le itumalo, ave mea a le Atua i le Atua, ave mea a Kaisara ia Kaisara, alu le tagata i le mea na tauva ai i le faiga palota, o i ina e agavaa e komiti ai. O le mataupu lena. E leai se mea o le a e alu e tauva ai i o i le isi itumalo ae e sau e fia manao e run le poloketi i i. No can! Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, se o au ou te le iloa faaaloalo ni mea e momoli atu ai le agaga o le mataupu. Au ou te tautala sao lava, I'm very directive. O le mea la lea i lenei taeao, lau Afioga i le Minisita, faafetai o lea ua solve le tatou mataupu. Aua a uma nei le taimi lea o le Tala o le Tupe ae le maua mai le $200,000 lea i totonu o le matou account, ia ou te le iloa po o ai o le a tua i ai, alu talu ai le faavalevalea o le mea lea. O le nuu lea o Saina, e le tio i ai leaga o la e fai e tamaiti. E mo tamaiti la e run ina. A o la e faafogafoga mai lau Afioga Lealotuitoga, Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, se avanoa. Motutuaa ma... Ia, malie le sui usufono mamalu, leaga o lea ua... Se i tulai mai lau Afioga i le Minisita aua e maua lava le avanoa o le Malo e i ai nai mea e fia faasao. Ia, faafetai i le Atua i lenei foi taeao fou, ua tatou aofaga potopoto foi le tatou Fonousu. E leai se agaga e faalavelave i le saunoaga a le sui usufono mamalu, le Afioga foi i le Igoamatua ia Faleata, leaga o lea e le o afio mai le Afioga i le Minisita. Ia o matou sa matou feiloai ma le fetalaiga ia Ale ona o le faafitauli lea. Faafetai tele i lou taliaina o le tuualalo atu. Ale, e leai se isi mea e foia ai le mea lea e tupu, o lena tou te silafia le tele o le tatou finauga lea e fai. Aumai, avatu, o sui usufono o lena Itu e lagolago, o sui usufono foi e le o lagolago i le poloketi. O le ala lava lea o le maumau iumaea o le Afioga i le Minisita, fai se auala filemu. Ae ua ou tulai atu lava, o lea ua uma le fono sa tatou talanoa ai, ia fale laia o tatou upu. Ae avatu foi lau tuualalo Ale, ia faamama ia le sausau leaga o la e tapuai lea itu o le nuu, tulou lava foi, ou te manumanu leaga o upu ia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le tamaliiaga o lou nuu Ale, ina ne i matau mai ua avea se tagata se toatasi o lo o fai i ai le faamalamalamaga, ia ma mea e lafo atu ai i inei faapea o se nuu faapea o lo o faia e tamaiti. O lau lea tuualalo, o oe e tua i ai le nuu ma le itumalo Ale, o oe o le igoamatua, afai e sala uta, ia tonu tai, a o lau mataupu lea ua i le Minisita. Ae faafetai tele, faafetai tele i lou talia aloaia o le poloketi o lea sa taumafai atu e manuia ai lou itumalo. O lau tuualalo lena ma le agaga faaaloalo. Ia faafetai i lau Afioga i le Minisita. A o le i faaauau le saunoaga a le sui usufono mamalu, malo lava faafetai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai Ae le mafai foi ona nofonofo le Nofoa, e ao foi ona avatu pea se fautuaga. Ia, o le saunoaga a le sui usufono mamalu, e manatu foi i le puipuiga o le mamalu o tatou afioaga aemaise foi si ou itumalo. O le mea lea e manatu ai, o le saunoaga lea o le nuu o Saina o lo o faia e tamaiti, ia ua i ai le manatu ua tatau ona faataatiaese tatou faamaumauga le mamalu o le tatou Palemene ina ia tuueseina ia lafoga. A o se faamanatu foi lena o lea ua saunoa atu le Afioga i le Minisita lau Afioga, ia o oe foi o se tasi o alii matua o le tatou Palemene, ia o le agaga lena ia maua pea le toamalie o le tapuaiga a si o tatou atunuu, aemaise foi o tatou itumalo. A o le agaga lena e avatu pea fautuaga i tafatafa o lau Afioga i le sui usufono mamalu. Ma le agaga faaaloalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te faamalulu atu i lenei taeao i lau Afioga i le Fofoga Fetalai faapea foi le faafofoga tapuai mai a lo tatou atunuu aemaise lenei Maota. Se ua matua mafatia lava au i le mataupu lava lea. Ae faafetai o lea ua ou talia lau Afioga i le Minisita o Faatoaga, lau Afioga Laaulialemalietoa, ua ou talia lau fautuaga. Ia, malie le sui usufono mamalu, o lea ou te matau atu i le sui usufono lea o Salega, o se mea e faasao po o se mea e... Tulai mai. Faafetai i le avanoa. E leai e leai se agaga e faalavelave i le saunoaga matagofie a le matua. Ae ou te tulai atu i le ava ma le faaaloalo, tulou lava lou itumalo mamalu, le itumalo o Salega 1. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, i le saunoaga a le sui usufono mamalu, ou te nofo atu foi e lagona lava leaga e i ai le upu faa-Samoa e itiiti aa o le laau i le aa o le tagata. E mafai foi ona ou faapea atu, o au foi o le isi toto faa-Faleata, i lenei foi itu o alo o le Tuitoga ma lenei foi itu o le afioaga. Ia ou te tuualalo atu i lau Afioga i le sui usufono mamalu, se i silasila ane o le tatou itumalo faifaatasi. E i ai se tulaga o lea ou te faatulou ai i lou itumalo mamalu na ala ai ona ou sau i le nofoa, leaga o la e faafogafoga alo o le Tuitoga ma lea itu o le afioaga. Ia ou te alofa atu tatou te lalago faatasi i lou tulai mai. Faafetai, o lea ua maua le uiga o le… Ia o lea foi ua faafofoga mai lau Afioga i le sui usufono mamalu, o lea ua saunoa le Minisita, ua ave foi le fautuaga a le Nofoa. Ia ou te talitonu lava o le agaga ia maua pea e tatou le filemu ma le toamalie. O lea foi ua faafofoga mai o lea foi ua faalalolalo le Afioga i le sui usufono mamalu i tulaga aloaia. O le mea lea, o le agaga lava lena o tatou uma tatou te manatu i le mamalu ma le faalagia foi o tatou itumalo. O le mea lea, o lea ua saunoa le sui usufono mamalu, o lea foi ua faalalolalo i le tulaga lea, o lea foi ua aveese ma faamaumauga a le Maota. O le mea lea, o le agaga lena ma le agaga faaaloalo. Ia faaauau le saunoaga a lau Afioga i le sui usufono mamalu. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, e pei lava ona ou faamalulu atu i le tatou Maota nei, ia e faamalulu atu foi i le sui usufono mo Salega, afai o oe e te tau i i, ia fai ifo i ai sau tuualalo i le nuu lea. Ae ou te matua taliaina lelei a outou fautuaga ma mea faapena, ae leaga o upu lava ia e fai i ituaiga mea faapenei ma taimi faapenei, e tatau lava ona fai le ta i le tuvaivale, tulou lava o le upu e to ia te au. O au ia ou te le fefe lava e tautala, leaga o upu ia o lea e manao ai lou itumalo ou te faia e ia le mea lea. O la e foi e faafogafoga tapuai mai lou nuu ma lou itumalo. Ae ui i lea, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ua malie e aveese upu na mai faamaumauga o le tatou Fono a le Palemene, ae o le a faagasolo. Le tatou afioaga i Saina, omai e fai le tatou itumalo, omai tatou fai faatasi le tatou itumalo, tatou galulue faatasi, o le manuia lea o le a aumai. Lea e loma le miliona le poloketi lea, e tele a tatou atinae e fia fai, ae le aoga ona tatou faatuala mai i le mea lea e fai atu ai le faipule. O le mea e fai atu ai le faipule, omai e fai, o le mea e manuia ai tatou itumalo. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ou te manatu foi ua lava ia saafiafiga mo lenei taeao. Ae momoli atu le faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, lau Afioga i le Minisita o Galuega Olo, ia, o lena ua maea foi ona ta talanoa, se i uma le tatou Tala o le Tupe, ona e alofa atu lea. O auala ia i totonu o lou nuu lea o Toamua i Safune ma i Puipaa ma i foi i Saina. O le auala aupito sili lea ona leaga o Saina. Ia vaai o lea e finau atu le sui usufono ia Saina a o lea e faatuala mai Saina. Alofa fai muamua le auala o Saina pe a e uma le tatou Tala o le Tupe lau Afioga. Ta o atu ta savavali ai ma ta asiasi ai ma faata muamua le auala lea. O manaoga na o lou itumalo. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te iloa e i ai nai isi vaega ou te fia tautala i ai i taimi e vailiili ai mea taitasi o le tatou Tala o le Tupe. A o lenei lava taeao, ia, e faamalulu atu i le tatou Palemene ma Lau Afioga i le lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Fofoga Fetalai. Ia, a o le i faaiua le saunoaga a le sui usufono mamalu, ia se i tulai mai lau Afioga i le Ia, Minisita. na o le faafesili atu lava ua ou talia uma talosaga a le Afioga i le sui usufono mamalu. Ae na ona ou fia fesili atu lava i le sui usufono mamalu, po o le a lana silasila i auala pe sao ai lau Land Cruiser lea e vevesi ai, ne i te i ua le sao le ta taavale ae… Ma le faaaloalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, leai o le taavale lea e pisa ai nei, e le faaaogaina i i, ioe. E faaaoga pea, o lena e fetaui lau taavale e faaaoga i mea foi ia o atu mauga e te fealuai ai, a o i i le auala lea i Saina, ia e te alu atu lava oe i si au tamai Prado foi lele e te fealuai ai. Manuia le fono. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua maea atu lenei taeao i se manaoga o lenei itumalo. Ia, le tatou itumalo o Faleata 4, le afio o Ale ma Ulu ma oulua Aiga ma le Gafa o Aatoe ma le itulua o Satunumafono. Faapea foi lau Tofa i le Vaaulu e faapea foi Alo o le Tuitoga ma le Falesatalalaua, Lauaki ma Motuopuaa, ia ou te faamalulu atu foi, a o le a foi se faamatalaga ua paovale i lenei taeao, ia malu ave i fale i outou finagalo. Ua outou masani ia te au i le faiga o le tatou itumalo. O la foi e afio mai le Minisita o le Falemai, o la foi e afio mai Manuleleua. O le faiga o le matou itumalo e faapena lava. O le mea foi lena o lea e manuia ai Faleata. Ia manuteleina le alofa o le Atua i le taeao uso i le Fonousu a Samoa. Faafetai. Ia, ua faamalo saunoa, faafetai foi ia te oe le Igoamatua Ale, faafetai mo le vagana fetalai. O lea foi ua faalogologo ma le totoa le Maota aemaise le faigamalo. Ia o uiga lava ia o le aumatutua o le Maota e tuusao saunoaga. Ia o lea foi e faamalulu i le faafofoga mai a le afioaga o Saina, ia o upu lava faa-Fono o lea ua faamaualalo lo outou sui usufono, o tulaga lava e silafia e manuia ai le tatou itumalo. O le mea lea, ia malo faafetai, o lea lava e tuusao lava saunoaga a lau Afioga i le sui usufono mamalu. Ia o le uiga lea o le tatou mafutaga, o a lava mea e faaleleia ma manuia ai le atunuu, ia e le o alo lava finagalo tuusao. O lea foi ua tuu mai i le tatou faigamalo aua le manuia o le atunuu. Faafetai i Tulafono ia e taua, o lea ua faamaumau uma e le tatou Malo. Pau lava lea o si fesoasoani i lau Afioga i le sui usufono mamalu, ma faamaumauga foi a le tatou Palemene, o le faasaoga o le Tulafono lea o le LTR Act, e le o se Land Transfer, o le Land Titles Registration Act 2008, ina ia faamanino ma fia faasao foi i faamaumauga a le tatou Palemene, e leai e le o le Land Transfer Registration, te i ua sese ai le tatou Maota aemaise foi o le faafogafoga mai a le atunuu. Ia atonu o le naunau lava o le sui usufono, ae o lo o i ai lava faamaumauga a le tatou Ofisa ma le tatou Maota Fono mo tatou Tulafono. A i ai foi se tasi o sui usufono mamalu o fia malamalama i suafa o igoa o tatou Tulafono, ia o lo o avanoa lava le Ofisa o le Fono ina ia faamanino tulaga ia ina ia manino la outou silasila, aemaise foi o tatou lauga i totonu o le Palemene. Ia o le faasilasilaga lea ma le faaaloalo. Ae faafetai tele i lau Afioga i le sui usufono mamalu. Ua ou toe tulai atu ma le faaaloalo tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia faafetai tele mo le finagalo faaalia i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ae le mafai lava ona aveesea ai lou talitonuga o le auala lea o lea e aveese ai le fanua. Ae ua ou taliaina le mea lava lea ou te fai atu ai i mea o induction course nei e aumai e faamalamalama ai, aua o matou nei o sui usufono fou e le malamalama tele i le tele o mea. Ia manuia le tatou Fono. Faafetai. Ia, leaga o lea sa taua foi e lau Afioga i le sui usufono mamalu tatou induction course, ua leva ona fuafua. Ae talu ai ona o Tulafono o tatou Vavao ma puipuiga sa i ai, o le mafuaaga lena na tolotolo mai ai. Ae ua i ai le faamoemoe, o le tatou vai tuuaga umi lea pe a maea le tatou fono umi lenei, ia o lea o le a faaauau. Ae sao lelei le fautuaga a le sui usufono mamalu, e taua tele mo lo outou mamalu tatou aoaoga ia, ina ia malamalama atili ai foi le tatou Palemene, aemaise tatou sui usufono o lea faatoa oo mai i totonu o le Palemene, e taua tele le tatou polokalame lea pei ona taua e le fetalaiga ia Ale. O le mea lea, o lea ua tapena le tatou Ofisa, a uma loa le tatou fono tele lenei, ia o le a faaauau loa le tatou polokalame lea mo le agai i luma. Ia ma le agaga faaaloalo. Ia, o le avanoa lenei o se tasi o sui usufono mamalu. Ia, o lea ua matau atu o lea ua fou mai le sa o Salega. Ia, le sui usufono mamalu Salega 1. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa e fai ai foi se manatu o lenei usugafono mai Salafai. E le itiiti upu i manu, o upu foi a le fatupese o le Faisalamo, Lou agaga e, ia faamanua atu ia Ieova. O le uiga lea ma le agaga lea o lenei aso e pei ona saunoa ai lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e fai lea ma taimua o le faaoioimanu i le Atua i lenei taeao, aua le usugafono a sui usufono mamalu o le Palemene o le Malo Tutoatasi o Samoa. E manatu foi i lenei taeao ua alafai mai Samoa i fanuga lelei, sa lilo i manatu, sa tofafa i tofaga, ma manatunatu pe alafai i le loifofoga o le lauasi, ae paga le alofa tunoa ma le alofa taumulimuli o le Atua ua tatou feiloai ai i le lau o le magafetau soifua. O le alofa lea ma le agalelei o le Atua ua mafai ai ona suluia laueleele o sa o Samoa, ae se i feagai lana Palemene ma le soalaupuleina o le lufilufiga o le tamaoaiga o Samoa, aua se manuia lautele mo ona tagata. Faafetai ai i le tapuaiga a Samoa aoao, Tama a Aiga, Aiga ma Tama, a o le ituvaa foi o le talalelei, le aufaigaluega totofi a le Atua. A o le tapuaiga a nai o tatou aiga, tama ma tina o lo o nofo tapuai i totonu o maota ma laoa, aemaise o atunuu e mamao o lo o maimoa mai ma silasila mai ma patipati mai ma tatalo mai aua nei usugafono mamalu. Ae o le a faaali ma faailoa se manatu o lenei itumalo i le Tala o le Tupe. E momoli le agaga faafetai i lau Afioga i le Minisita o Tupe. O uiga lava ia o tulaga tau tina e lufilufilima lelei, e faasoa tatau, e silasila mamao, o a vaega uma e faaleleia, e ave i ai le faamuamua. E fiu lava la tatou le itupa o tama e faatauanau, ae silafia lelei e le itupa o tina le mea e ave i ai le faamuamua. Faafetai i lau Afioga i le Tamaitai Minisita, aemaise o le pulega ma le mamalu o le aufaigaluega, tou te le malolo, tulou, i le tapenaina o lenei tapenaga tele. Ae tau lava ina faailo se taimi toe oo atu se faamatalaga. Ou te faapai atu ai i lau Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina, malo galue, faafetai. E matauina i le tausaga ua mavae faaletupe lea o le a uma, sa e tali ai i manaoga o lenei itumalo. O le falemai lea e i Foalalo, e 3 lelei itumalo ia e agai i le falemai lea. O le itumalo o le Afioga i le Minisita o Tupe, o le itumalo o le Afioga i le Minisita o Galuega, tulou, ia ma si ou itumalo faatauvaa. Faafetai ua tali le taavale lea sa avatu e feaveai mai ai mai i Tuasivi ma inei i Tumua. Ae ou te alu lava i vaiaso uma. Pau lava lea o se tuualalo, ona a faaletonu le eletise po o le power i se aso, o le mea moni lava, e leai ma se togafitiga a fomai e faaaoga ai masini o lo o i ai, e leai se afi faaleoleo o le falemai. O lau tuualalo faamolemole i lau Afioga i le Minisita, ne i lape ai le auaunaga. Ae na ona matou tuutuualalo atu, se i silasila ane lava. O la e i ai le afi tuai la e i ai, leaga e leai sou tomai fai afi, semeamanu ou te tago e fai le afi. Ae faamolemole, e manaomia lava sina afi faaleoleo mo le falemai. Ua matagofie foi auaunaga a alii ma tamaitai tausisoifua, aemaise le tamaitai fomai o lo o i ai. Pau lea o le falemai e le tofafa fomai. Ta te alu atu lava o la e feala, galulue, o se auaunaga e le tofa e le moe. A o le faafitauli la e i ai, e tasi le taavale. E manaomia lau Afioga i le Minisita se van. E i ai auaunaga e manaomia e o ai i tua alii ma tamaitai tausisoifua e fai fusiga tulou, o nai tama ma tina o lo o taooto i fale, ae leai se taavale lelei e o ai. Ia na o le pick-up la e i ai. E faala uma lava pusa tui, o pusa vailaau i tua o le keli o le pick-up, ae manaia lava si van ae ola lona ea malulu, ia ona faatumauina foi lea o le lelei o ia vaega. O le isi vaega lau Afioga i le Minisita, na ou fesiligia ina ua ou alu atu, e tomumumu lava isi loomatutua, le lava fualaau. O au la ua ou tau ita i le fomai, ae fai mai le isi teine fomai, malilie e avatu le tatou oka i Apia, e pule mai lava Apia i le oka e aumai. Ia, faamalulu atu, o le taimi lenei o le Koviti-19, e manaomia lava ni pusa penetolo se 10+, e avatu e fesoasoani matou i tua. E 3 itumalo. Afai e 10 e avatu i le masina, o lona uiga e tai-fa itumalo o le vaega matutua ia, ae 2 pusa a lou itumalo ou te laitiiti. Malie lau Afioga faatele atu ni pusa fualaau i le falemai o le matou itumalo lea faamolemole. Ona oo mai lea i lau Afioga i le Minisita o Aoga. Ia malo lava galue i lenei vaega o le tausaga faaletupe. Ia malie le sui usufono mamalu, ona o lea e taua le Matagaluega o le Soifua Maloloina, o lea foi ua tulai mai le Afioga i le Minisita. Lau Afioga i le Minisita. E leai se agaga e faalavelaveina le saunoaga matagofie a le sui usufono mamalu. Tasi lea sui usufono e ese lou fiafia i ai ona e logo atu lava au i mea o faaletonu. Pau le mea e fia faasao ua ou tulai atu o le mea ina ua talosaga mai e tasi lana fagu fualaau o ia e le okaina fualaau a falemai e tufa i faipule. O lea e matauina la le itumalo lea, ou te iloa o lea e faapea mai le faaupuga, e tasi lana fagu fualaau, ia o ia e laitiiti. Ae faamolemole, o le polokalame fou lea ua i ai a falemai i nuu i tua, e le i leva ona introduce, faatoa introduce nei, sa taumafai mai e le Afioga ia Faimalo, ae na faatino i le taimi lea o au, le mea e tau o le M-Supply, e faaigoaina le faiga lea e oka mai ai fualaau a falemai. O le taimi muamua, sa oka mai lava na o Tuasivi, ona avatu lea tufatufa i falemai i nuu i tua. Peitai la ua maua i le uluai asiasiga sa asiasi atu ai, ia e tele lava fualaau i Tuasivi ae sioki lava tua. O lea la ua i ai le… E mafua la ona sioki fualaau a falemai, o le le mataala o le teine fomai la e vaaia ma latou o lo o vaaia. O le mea lena e fia faamanino, o le M-Supply, e oka sao mai lava e le falemai lana oka i le warehouse a tatou, o i ina la e alu atu ai le supply. Afai la ne i te i ua matau e le sui usufono pe tasi sana oo atu a o sioki se mea, ia ou te talitonu, leai o lo o matua galulue i le taimi lenei, aemaise lava o le… E ui lava ina faigata le Koviti-19 ae o lo o taumafai ina ia faasoasoa faapena a tatou fualaau. A o le taimi nei ua oka mai lava, ae sa masani ona oka mai lalo o le… E pei o lena ua ou vave tulai atu ne i meaane ua taina sese le faafofoga, a o le agaga lena. E faamalie atu i le sui usufono, e le okaina fualaau ina ia alu atu le sui usufono ave sana fagu fualaau, e oka mo tagata gasegase o le itumalo. Ia manuia le fonotaga. Ia, o lea ua faafofoga mai lau Afioga i le sui usufono mamalu, o lea ua saunoa manino le Minisita i lea tulaga. Ia, e talitonu foi o le a le toe afea i sau saunoaga o lea ua manino le saunoaga a le Minisita. Ia, tulai mai le sui usufono mamalu. Faafetai lava i lau Afioga i le Minisita. Ia, e maua lava lou fiafia i le tuualalo atu, ae ta te le i fai atu o se fualaau e aumai mo le sui usufono. O le uiga o lau tala o le fualaau a le itumalo i le sui usufono. Ae faasa foi le ave fua o mea i le tatou faigamalo, e ave lava i le tupe. Ae faamalulu atu i le tatou itumalo, e le o mai le lau sui usufono, o la e malo le tama. Ia, ona ou oo mai lea i le Afioga i le Minisita o Aoga. I le matou itumalo, o le tele ia o nai alo ma fanau ua le ausia le malosi o le aoaoga foi lele e agai mai i Tumua nei, ae o lo o i ai tomai faapitoa. O le tele lava o tomai i tua o le inisinia, kamuta, palama. Ia e seasea foi i ai ma le auvaega lea e suisui, ae o lo o i ai eleele o le Malo lea e i autafa ane o lou itumalo i le va o Falelima ma Siuvao. Ia, o le a se finagalo o lau Afioga, e pei foi ona tau maua ananafi, na talosaga foi le isi sui usufono o Vaisigano 1, e manaia lava i ina pe a fai sina aoga matata eseese i lea itu o le motu, e agai uma atu ai Palauli 3, Salega 2, Salega 1 e faasolo lava e tau i Vaisigano, aua ne i toe omai i Salelologa ma le mamao. Ia o se faatalosaga lena i lau Afioga i le Minisita o Aoga mo lea vaega se vaaimamao. Lau Afioga i le Minisita o Fesootaiga, faafetai ua uma uma lava ona toe faafoi ipu lapotopoto foi lea i luga o faleaoga, ona sa matou taamilo i le isi taimi e le i faia le palota, ia ua faasa luga o faleaoga. Faafetai i lau Afioga i le Minisita o Fesootaiga ma le Minisita o Aoga, o lea ua faataunuu lea vaega. Ua fiafia uma lea itu o Salafai ua faigofie ai fesootaiga i taimi o aoga. Lau Afioga i le Minisita o Faamasinoga, a matauina i faasalalauga ma matau foi i faamasinoga, o lo o faasolo lava Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ae na ou talosaga i Matagaluega e tolo lau faamasinoga i le taimi a o lo o iloilo le Lipoti. Peitai o le faanoanoa sa fai lava. Ae ou te tuualalo i lau Afioga e auala atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, pe mafai ona toe silasila ane i le vaega lea. O lea ua aumai le iuga a le Faamasinoga Maualuga, taofi Faamasinoga o Fanua ma Suafa i le Tulafono 2020, a o lea ua faatofa atu ia 1981, a o lea lava e fai lava faamasinoga, o se le ava ma se le faaaloalo i le isi vaega o le Tafatolu Fefaatauagai. Lau Afioga ou te tuualalo atu, ne i toe faasaga mai le ū i aiga, ma sue foi le Malo i iuga o faamasinoga. O se talosaga lea ma se tuualalo i lau Afioga i le Minisita o Faamasinoga, se i silasila ane i le vaega lea, e taua leaga o measina a aiga, o fanua ma suafa. Faafetai i lau Afioga i le Minisita o Faatoaga, ua le mapu aso uma, vaiaso uma ua faatino uluai seleselega. Ae o le faafitauli lea e tutupu mai, lea foi sa maua i le saunoaga a se tasi o sui usufono mamalu ananafi, o lo o i ai manu faalafua i le tuasivi. I le matou itumalo e foliga mai ua agai mai luga o le tuasivi manu faalafua, tulou le Maota, ma isi itumalo o le motu, agai i lo matou tuamaota. Ua le gata i meatuaolo tulou, a o manupapalagi. Ia e feoloolo meatuaolo tulou, e mafai ona tuli, a o le manupapalagi, e matua le mafai ona tuli e se isi. Ia o lenei foi vaitau i le vaai a le itumalo i le taugata o le penisini, ia e alu le taavale alu atu gata, savavali o atu le lavava. Ae ou te iloa pe sa tupu muamua le mea lea e tau avatu ai se lagona. Ae o aso ia o tatou amata mai se tulaga vaivai ma le maualalo i le atinaeina o aiga, ia o aso ia e faaaoga ai le upu lea o le solofanua tulou, pei o le taavale lea a le Samoa i aso ia. E tau le tagi i se taavale, Ae pei o le toeaina, tautuana le sui faaleleia manu. Ia e tatalo atu i lau Afioga, pe le alagatatau ona toe aumai ni tatou manu faapea, omai e tufa i tua i le aufaifaatoaga e fesoasoani i le limavaivai i le le maua o se taavale a le isi faifaatoaga. Ia ma le toliga o manu faalafua ia, ina ia mafai ona faaitiitia lea vaega, pe a tusa ai ma le finagalo o lau Afioga, o se faatupu manatu i le faafoia o le faafitauli lea, aua ua fai lava manu faalafua ia ma fili o le atinaega o maumauga. Ia o se tuualalo lea i lau Afioga. O le isi tuualalo faamolemole, ia, si o matou itumalo, se taimi faaoo mai le talosaga e fai sa matou Talomua. Ia matou te le manao e faaigoa o le Talomua leaga o le itumalo o matou, o le itumalo e auro i le mea o le ava. A o lea o le a faaigoa o le Avamua e amata ai le matou polokalame i le masina fou. Ia, e talosaga atu foi i lau Afioga i le Minisita o le Siosiomaga. O lea ou te vaai atu i le Tala o le Tupe o lo o i ai vaegatupe i le vaega o fesuiaiga o le tau o le... Sina malologa a le sui usufono mamalu, se i tulai mai le Minisita o Faatoaga leaga o lea ua e... Ae le i see ese le saunoaga a le sui usufono, e manatu e faigofie foi le sau lava ma tali atu, e puupuu ai foi le tali a le Malo. O lea e faagasolo atu nei tatou mailei puaa, lea ua amata ona avatu, lea ua amata i le itumalo o le na muamua lava laga le mataupu o Masinalupe, le itumalo o Lefaga, la e galulue ai le tatou SROS, la ua ave nei le sample o le tatou mailei puaa lena e faasolo. Ou te faamaonia le tulaga lea o manupapalagi taavao. Salafai, e matautia le mea la e i ai. O pa foi ia a aiga ua le mafai ona pulea, lea la ua taape ae ua o faatasi i Tuasivi, mai lava i Faasaleleaga e tau i le Alataua, o le mea lena la e tupu. Ae o le tulaga lena o lea e faatau alu atu ai nei le tatou polokalame o le tatou $1miliona lea e alu atu. A foi o i lea o le a agai uma i ai le aufaifaatoaga e toe fai lelei uaea ia ma malupuipuia, leaga o le tele o itumalo lau Afioga, ua taaloa, taaloa puaa, taaloa ma manupapalagi, ia ua o loa i le tulaga lena ua le mafai, le mafai ona tatou toe puipuia ma tuufaatasi. Ae taatia maia lou finagalo lau Afioga i le Minisita Lagolago. O le isi mea ua matua musaesae ai le mea lea, talu le tatou mea foi lea na fai nei ua aumai lava fana a le aufaifaatoaga ma faaleaga. Ae ou te tatalo o lea e avatu le talosaga i le Afioga i le Minisita o Leoleo ma Falepuipui, ina ia toe faamatalatala laitiiti lava le mea lena o le resitala pea o auupega e faaaoga e le aufaifaatoaga i le tulaga la lea. Aua ua le mafai nei, ua aumai nei mea ia na le resitala e le aufaifaatoaga, ia ona aumai loa lea fai le finagalo o le Matagaluega, ae ua matua leai lava ma se mea e tua i ai le faifaatoaga i le leoleoina o ana fua o faaeleeleaga. Ia ona omai loa lea o povi ma puaa aivao, ua matua tele lava le faaletonu. O le ala lea o le avatu o le faamalosi i le Afioga i le Minisita, ia lava mai le onosai. O le tatou poloketi lea $1miliona lea e alu atu nei i itumalo uma lava, atonu o le amataga fou lena e matua tofu ai le faifaatoaga i totonu o le itumalo ma toe fau a tatou pa tasi, fai a tatou pa lua pei o le mea sa masani ai, ina ia puipuia ai le tulaga lea e te saunoa i ai. A o lea ua faasolo atu le tulaga o le tatou mailei puaa. Masalo e le tatau ona uma le tausaga lenei e le i uma. O le isi itu lea na e saunoa i ai i le tatou Talomua, ia o le igoa lena lea na faaigoa ai nei le tatou polokalame mo le amataga, lea sa tatou alu ai nei i le 4, 5 masina talu ai, ona o pitonuu ma faalapotopotoga. Pe a pasi loa le tatou Tala o le Tupe lenei, ona faaigoa loa lea o le uluai seleselega a itumalo uma lava. Tatou te le toe o la faapitonuu pe tatou te toe o faalapotopotoga, a o le itumalo, ae tasi lava le igoa, uluai seleselega faaaliga faifaatoaga, faigafaiva ma lafumanu. Ia pei o le toe faamanatu atu lena i le sui usufono mamalu ina ia manino lona finagalo. Malo faafetai. Atonu o lea ua manino le saunoaga a le Afioga i le Minisita i le tulaga foi o le agai i luma o le Matagaluega ma mea ua faafinagaloina e lau Afioga i le sui usufono mamalu. Ia, o lea ua tali manino le Afioga i le Minisita, aemaise lava le avamua lea e tau faa… ia o lea ua saunoa le Afioga i le Minisita, o le seleselega. Ae taatia le talo ma le ava, a o le seleselega, ia o lea ua manino le saunoaga a le Minisita. Se i onosai mai lava le sui usufono mamalu se i tulai mai le sui usufono mo Lefaga ma Faleaseela. Lau Afioga i le sui usufono mamalu. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. Ia ona o lea ua taua e le Afioga i le Minisita le tulaga e pei ona i ai mailei. Ou te tulai atu e faailoa e sao lelei le saunoaga. O lea ua faaoo atu le mailei muamua o le faataitaiga. Ia ma o le mailei sa avatu e lanu siliva, lea la ua toe vali ina ia tau lanu foi lele i le lanumeamata, tau lanu ma vao foi lele ina ia aua ne i mateia e puaa, se i tulou. O lea e afio mai le Afioga ia Seuseu le Ofisa Sili o le SROS, o lea sa faatinoina le vaega lea. Ae avea foi lenei itula e momoli atu le faafetai tele i le Afioga i le Minisita mo le faamua atu i le matou itumalo. O le taimi nei lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o la ua maua nai puaa, se i tulou, ae le i tetele, o la e la se i tau fai ai fuafuaga. E i ai le taimi o lau Afioga i le sui usufono mamalu ona e oo lea i tulaga ia. Ae na ona ou faailoa atu Leaga o lea e puipui tatou faauilavea. Ia agai lau faauilavea i o i le sui usufono la e saunoa ae aua e te agai i le saunoaga a le Minisita. E i ai lava lo tatou taimi e tuu atu ona faaavanoa lea, e tau puipui lava i le tala a le Nofoa na fai atu ina ia malu le tatou Maota ma tatou saunoaga ma le tatou taimi. Ia e faapena, ia outou lagolago mai foi i le Nofoa i le taumafai ina ia faaatoatoa le tatou galuega ma manino, aua ne i o tatou toe see i tua. Ia, faaauau mai le saunoaga a le sui usufono mamalu. Faafetai lava i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa ua toe tuu mai. Ona o lea na ou faalogologo pei lava ua amata se isi lauga fou. Ae faafetai lava o lea o le a toe faaauau atu salega. Ia, faafetai i lau Afioga i le Minisita o le Siosiomaga. Ua ou matau i le Tala o le Tupe o lo o i ai lava vaegatupe foi ia mo mea e faaagaaga i fesuiaiga o le tau, e lavea ai ma mea o taligalu ea ma mea faaletonu pe a tafe mai tafega. Ia lau Afioga i le Minisita, o le nuu lea o Fogatuli, ua faasolosolo atu lava ina le manuia le auala lea sima e i ai. Mautinoa la foi sa tafe le vai, sa le tafe le vai lea. Matou te le o popole i le tafe, aua o le natura lava ia o le vai e tafe. A o le mea ua tupu, ua le tafe la i le magavai, ua afaina nai aiga i autafa. Lau Afioga pe leai se fesoasoani i le vaega lea aua o le fesuiaiga o le tau, pe i ai sina masini foi lele e sua ese ai iliili la e i le alavai ma tapena, ne i afaina nisi o lou itumalo faamolemole. Toe 5 minute o le sui usufono. Ia, lau Afioga i le Minisita o Galuega, si ou uso matua lau Afioga Fonoti, ia, e tuitui atu lava si o matou nuu lea o Siuvao. O le taimi ou te alu atu ai, ou alu ma au paelo vai, ou sau alu atu ma isi paelo vai. O la e faatalitali mai, toeitiiti lava toaga tatalo, lototetele, o le Minisita e lotu, toeitiiti lava oo mai le tali. Manatua ane lava le suavai lea o si ota nuu lea o Siuvao faamolemole. Ia ma nai auala galue o Faiaai ma Samataiuta, ua matua faaletonu lava, e le i oo lava i ai se masini, o la e lava savavali lava, tau suesue lava le auala e alu ai taavale. Ia fesoasoani ane faamolemole. Lau Afioga i le Minisita o… ia leaga o lea e le o alaala mai le Minisita o Tina ma Tamaitai, ae faaleo le agaga faafetai o lea ua taunuu, o lea ua taunuu folafolaga ma fuafuaga mamao sa tapena. O se polokalame sa fai mai e leai, sa fai mai e le oo, o lea ua oo, o lea ua aeae le tai $200,000, faatino fale, faatino mea uma. Ia o la e ua tapena mai e faatali tai $1 miliona aua itumalo. Faafetai i lau Afioga i le Minisita o Tina ma Tamaitai, aemaise lava lau Afioga i le Minisita o Tupe e muliai ai se faamatalaga, faafetai mo le tapenaga matagofie. I le vaai atu i le tatou Tala o le Tupe, pau lava lea o se mea sa tau fesili atu ai, ae faafetai o lea ua e faamalamalama mai se vaega, ona ua pau i lalo tatou tupe faameaalofa. O le fesili lea pe aisea, e tatala tatou femalagaaiga ma tatala feoaiga, ae pau i lalo. A o lea ua faamalamalama mai i lalo o le vaega pito i lalo o le tupe fesoasoani tuusao mai mo le Tala o le Tupe, faafetai o lea ua maua ai se malamalamaaga o lenei itumalo. E ui lava o se taimi muamua lea ua aumai ai faapea ma aumai tuusao ai le faaupuga lea o le tupe fesoasoani i le Tala o le Tupe, ae faafetai o lea ua amata ona faamaioio mai e lau Afioga mea sasao lava. O le mea lea na ou faaleo ai e ese lava le mafaufau po o le finagalo o le tama, ese foi tapenaga faa-tina. Ia faafetai i lau Afioga, maua sou finagalo, maua le tofa i lau Afioga aemaise le Matagaluega. Ia agalelei mai le Atua. Ia ona muliai lea o se tuualalo ma se tatalo i lau Afioga i le Minisita o Alamanuia ma Leipa. Ia, ona ou manatu e le faia, ae leaga o lea ua e afio mai, ia, i tulaga tau eleele. O eleele ia i le taulaga i Salelologa. O le taulaga i Salelologa o lo o i ai uma lava eleele a le Malo, o lo o i ai foi vaega eleele e tuuina atu mo Ekalesia. Ia, manaia ia o lea fuafuaga alualumamao a le Malo. Ia, ae ou te fia faafesili faamolemole ina ne i fai se faamatalaga, ona ua maea le fono a lenei Ekalesia ma faailoa mai, ua toe faafoi mai eleele o lenei Ekalesia i lalo o le Pulega a le SLC, le Ekalesia lea o le Faapotopotoga a le Atua i Samoa po o le Assembly of God. Ia, o se faanoanoaga ua fai mai ua toe faafoi mai, ae le o iloa po o le a tonu le mafuaaga. Ia ona o lea e i ai uma lava Ekalesia i totonu o le taulaga ma o latou eleele mo atinae, ae mo le silafia na alu tupe a lenei Ekalesia i le suaina ma faalaulelei, ae matou te le o malamalama la matou i tua mai, ia po o le a le mafuaaga, pe o se mafuaaga mai le Ekalesia, po o se mafuaaga atu i le Matagaluega. Faamolemole, e tuualalo atu faamolemole lau Afioga, toe silasila ane toe faafoi mai le vaega lea a lenei Ekalesia se i faatino ai ana fuafuaga alualumamao. Ia o se talosaga faamulimuli lea. Manuia tele lau Afioga i le Fofoga Fetalai, manuia foi le usugafono, manuia foi le faigamalaga mamalu po o le usugafono a le Afioga i le Tamaitai Palemia o lo o tatou valavala. Manuia le tapuaiga a Samoa, manuia le tapuaiga a si ou itumalo ma aiga, ae ola le auauna i le agalelei o le Atua. Soifua. Ia, malo faafetai saunoa i lau Afioga i le sui usufono mamalu mai Salega 1. Malo, mea sili o lea ua maua foi lou finagalo faaalia ma lau foi fesoasoani aua foi le tatou Tala o le Tupe ma nai manaoga o le itumalo. Ia malo faafetai. Ia, ou te manatu o lea ua tatou tulata i le tatou malologa masani o le taeao. Ia o lea ua i ai le manatu o le Nofoa, o le a fai se tatou malologa i lenei taimi, ae sauni mai se tasi o tatou sui usufono mamalu aua le tatou taliu mai le tatou malologa masani. O le mea lea, e faasilasila atu ua faataatiaese Galuega a le Fono Aoao mo lana malologa masani o le taeao.